Haitana. Nung ration card datang. Ration card kang sa tolay tongo. Masen gotere o basa hanya kelai anggo bondok tonjak. Bondok rejak ration card. Engke APL da BPL. BPL. Abo tahu bondok rito nijak. Busake rejak. 5,000. 5,000. Oke. Engke nini busharok no buikia bo pusina tlang nang kai drohna da. Aboro meya anggono. Rohya na. Au masa phar ma tong thu toni nai na. Ang masa phung tong nai ang aki ton nai. Ai mula time phung ai bolong muirok phali phung sar nai ang bono. Gandhi para obo kaisa nukung hamkrai scheme bai borokno nok huk tangi rijakmani government ni chaitok mabai Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni loajima bai borokno onogro tangi rijaka phia o kamio phai sing saimankha obongkha SK para village committee ni bisingo klayo mo long tribally dholai Tripura okay ayango sing nainai bongni nok gantirok bahai ke tong obo nok ganti nukhona norok haike norok no phunuk kangke norok nuknai tabuk o jagao bongni nogrok bumtui bongni nogo tam mani tong gori norok nai nei di obo borok munu suni kaisa jagao thayo klailia engkai yango phunmani bai koinai yango bong nogo tam tong mungsapana gori borok bahai ke tong laikha asuk sal asuk bisiromui obono tabuk belekino sumung kotor hedikai o nogo tong tongo takhuk jong bukhuk jong bongni khuktui sengkisa khana lainai kok engke takhuk jong bukhuk jong norok gwansugui na sidi kebo borok munrok oboti khai banchina ni bagui obo ready de tongno borok bo ready kri to phano kopalno alaino tongnani kalayo sajaknai mungsa kokri jeng silaino bongni khuktui yang te thani nini bung tamo nini mung Sadi banung kha. ha Acha, bos hana ni tamjen kaheng jagi tongka. O anturi buskango phade. Engka aron tong ni. Ni bumung tamo. Nini. Ani onila Tripura. O kami ni bumung tamo. Gandir para. Gandi para na. Engke nor o kami o busuk bisiromui tong. Kami o tong busuk balokha. Onek to balokha sing tongmani. Engke nor tamngi asuk o jagao nongi thunari kangsa krei sana mai krei ngi tongkha tam sanai. Jung ake ai mulatai saman bai mar ladamaya ake dukiroi tongphali. Haitana nini ne saile tauk boro. Mulatang jago bo. Mulatanggo. Engke nini ne sai hamia sak hamia ni khanama busu arti kuboi. Koboi bo waisa kam khaite ni bohang tanthani kobor tong jak thui pai jak bota basa adang madang oin tongo obasa ai tuluk mai sana kerenggo habago akhul jago apitana aptijat okay nini busarok total khorok busuk tong ani basara ta bortoman khorok tam ira tongo na total busuk tong total ka 6 jona ar kaisa sikla bolle jak sala basa bos sala basa sikla lejak nin busarok popori bai pore ya sana gar pore romaya gai nini busarok no buikia bo pusina tlang nang kai drohna da aboro meya anggono rohya na au masa phar ma tong thu toni nai na ang masa phung tong nai ang aki ton nai ai mula time phung ai bolong muirok phali phung sar nai ang bono gai nini dino busukrok income na ai busuk dara income 300 টাকা rok dapile kono mote okay norok tamu bahai ke ajilai ai ake uro kamala khayo uro mula tango uro muya phalo mui phalo kaisai tong boli etana nong ration card da tong ration card kang sa tolai tongo masen gotere o basa haya klai oi anggo bondok tonjak bondok rejak ration card
Oke, APL da BPL. BPL BPL. Abo tahu bondok rito ni jak. Bus kere jak. 5,000 5,000. Oke, huksong je mairum no sawi borok banci nani je ration card no tei borok o jaga o banci tongnani phanman mani a ration card tabu borok sugya ngai bondok rirjak abo kebo ke ren no okay abo no suruk na kai suruk da man surung mano yapang rokai surung mano busuk singkamu 5,000 5,000 টাকা খাই আবনো বন্ধক রিজাক বরক টাবুক যে মান্তি খাই দিন কিসা যে মানে বিনি বুসাইনি ককবো বসাকা যে বিনি বুসাই সরি হামিয়া ততই সাক হামিয়া ততই ন বড় আজলে গুরলে চালাই টনসে অব উংখা যত্তনি সাই খা খামনি কক যে রেশন কার্ড করি হিংকাই বরক মুনুসি যে হিনজাংনানি করি মাই কলnei জানানি বাগৈ গভর্নমেন্ট জার্মানি আবনো তাও বন্ধক এবা রেন রিজাক হিংকাই তাখুক সং নাইনাই সিদি বরক আসুকদা অ সংসারও আসাই ফাই bialo birmano kalainya nangkana ngai obono belekino sumung kotor ngai tumungno subana musung kangke borok no 8974868093 ebi sao 8974868093 on number no phone khaimano WhatsApp khaimano tai GPay on number no phone pay on number no borno subana ni bagai nor jeman sakjartei chubai mano engke bongni ration card at least nor ration card bang khangkai kisalo upokar khamo tabuk na upokar da phele abono manda dakha 5,000 engke 5,000 টাকা nango borok ration card tabuk man khangkai abole engke nor ration card man khangkai ration ni mar no suru gui jai mano ba mano dute kase nor jomar non bondok re khabo obo ang basa khaya kalai sana koro mula tangai sagong kai ang ta khaya basa jang nahi nai roja jamani si ang buno basa larngnan bagoi bondok ton jamani haita na engke aboni bagai bo a ration card no bondok ri mar kha engke takuk song taitam sasinai o gandhi parani obono engka joton sai pathetic joton sai kha khamani koktuma moni ration card no mortau bondok rui busa hamya puru a rangbai borok treatment khaika a busa tabu kaham da tong kaham tongo okay tabu obong kha gotona okay tabu ka taisa nailene bongni nok ganti rok bum tikhe tong bongni nok ganti no naine khangkai obo bo haino hai obo bo pala kri borok rang pusa kri ni bagai borok hai kai khaima tongo or kon phon kri naine khangkai dewalok jotono kokak bere kokak borok o jaga no tongo okay obo jet nok tongmani obo nok ungkha obo nukung hamkrai skimyo borok no rjakmani engke o jaga no borok tongo phia nok khai dala nok bisingo khai mung sapano korei obo ungkha total borokni nukungni picture takuksong buhuksong tamo sanani musung comment ni bisingti sari oboti kahai koktoma rokno nor jem mansuk dorti piran bagi koinai share khaidi tumungno o channel no katal ko hungke norok o channel no subscribe khamni bisingti khai o channel group tungthanerwo tebo oboti kahai kaham koktoma je koktoma khak hamjak nairok abono nuknani bagai sinani bagai tripura hastewo 184 jona rajani rajbongso ungtongtati phano oboti kahai tripura sarok je jungjalo kalailai jak abono tisai tubonani bagai jong TMB news and entertainment channel je mansak saitoglayo je mansak hasal kami amsa thangai lukurok bai malainani lukurok bai kok salainani borni jungjalni kokno jong tisai tubnani oboni bageno norongni chuba sung belekhen nango takuksong bukuksong kono jorawo sung petrol painani rangkri porjonto ngi thango abti khai sopri lai porjonto sung ma chole layo hasu kami amso mada masa ada tong abkho ulni koksiko sung abo sai salia bahai ke thangi soginai je jago sung koktomo mano ajaga thangi soginai bagise chini nahaurum kodor ngi thango mada masa tinibu phungni mai masala yakho sung haijak o jagao gandhi para kaisa nukung hamkrai scheme ni o jaga compact chini tiprasa takuk bukuk song tongmayo o jaga sung borok bai kok salaini maragi phaijak tamo seiyamusung commento অবশ্যই সৈদি তাই ফাইডি जों যতনো যে চুকনাই রক চুকজায়া বেলাইখেনক চুকজায়া রকনি রগিও বরং খাকচাংমা রিজা মানো जों साइटक लायनो पाल कथालाई যতनो हामबाय।